Phadai sing tini saimalene sap sap keplaing kha. Oro jotono putrong norno phunungnai mungrok sane bo pararong yang sawana non video last nai tuni sap sap keplaing kha nai nalenya bagai. Mo ongkai damsora jompuni Babaranjan Riang Cintir Pramothani tei bobo kaisa oinarang kha. Mo khai Birchandra Kalsi ni 26 ni bini mung kha Kenaram Riang bobo kaisa chini Tirpramothani tei keplaing kha. Ni mung kai Rajeshwar tai bini je bo but thungmani kai champawar khoi champawar ni bobo kaisa Tirpramothani tingai keplaing kha. Mo ongkai sini Sar David Mora Singh bin bai khenor kaisa lagri di bin mehnat no nuginoro je jaga Delhi o thangai chini bagai Tiprasarong bagai choba khanya thangtani asuk himui bin bai le kaisa lagra nangsinai boji dijak no sanang le bin kokhaite egin hoite no chung age boarding asini semanjak bongkai jiri nai amo jeske pano moni mongkai Jiten Debarma je 16 Mandai Pulinpurni bobo hanya hai keplaing kha belakangnya sing khatong lajak sing Tiprasarok tamni gasuk sing bubagran logir lai mana heda like kaisa turan nangsinam jeske pano video sim nai thanaya mo khaito sini madam Gita Pekarjolani bobo hanya hai chin bubagrana hamjagoi chamung khayei mohai kai je bini lukrong no thumui akoi but mani keplaing kha belakangnya hambai jotono no tamni kai asuk sing bubagran loglai mana heda bin bagai kaisi lagri de tamni ge buri inge suk samung khayei krakasin bubagran logiri oi maike boje jiri thangmani tei hamjang mungri nongni bo mo khaito sini Sarunel jungbon ge joton sino bojung nogorni bokha agino hoiteno jungbon agino hoiteno sini phaibo no khai baksa bagino hoiten tongo haibano bono khaito taksin mo sarno ge agino hoiten nukja khayada bokha belakini bubagran logi himjangni bagai jungbon ge sini suka ekdom bin bagai kaisa lagri de bo jekhe mo ke keplaing phem bagai sin Sarunel tak te kaisi naleyana mo ongkai sini IS khaitongo sini sike Sarjamatiya bobo haino hai je bubagrano logirna phaye keplaing kha 21 Mohoranipur singjotono thajing bin video ang daida norno je final ngo nei nororo nukpai khana baksa jan video naitonai rokhaito nukhna je katal final rokhaito nugyana yaka thangai naidi bini final ni angom dai rijak bojiji dimani bini skangko bo haida singjoto nuk tongmano bin bai kaisa lagri de mokhai sini Sar Purno Chandra Jamatiya bokhai Kila Bagmani bon bonai no sinwo tamni bobagino hoiten bobagaran loi kam kai phaijak agino hoiten sini phoyang bono kai bin bai kaisa lagri de nungma khana mo bo Mandai Pulinpur thaisingang phunpai norno Jitendra Debarma sini Jitendra Debarma sar thaisingno khana nor buskango mo ongkai Damsora Kasusora sini Sar Jitendra Debarma bobo haino hai bobagrana hamjangma tei keplai ngai phunukha mo sini Sar Utpal Debarma 11 Mohoranipurni Telemurani bobo haino hai keplaing phika belakhe naithok bini ukulok rong borok bini style je bo photo bujangmani borok bini je kinar rongno belakhe naithok haisi bin bai kaisa lagri de tai bin gana tongnai rongni bagaibo sheet tebo pending o tongkho sing amno nasing tonglaio je mo manai rongni sang oro bumung khoi no rongno photo phunugi sariwo tei para rok sariwo tei pending jak tongkho sing amrongno joto nasing laiei tei buskango norongno je update phaitongmani rena bagi sachok tung asungno hambai jotono like subscribe thamai.